Sila ada pengumuman sedikit buat netizen semuanya. Pengumuman apa? Nanti malam paling lambat jam 11 atau 10 malam lah ya, 9 kayak gitu, ada live streaming di Sila Mansur. Dan hari ini Sila mau buat konten di Instagram. Sila mau mancing beneran serius ya, ditemenin adek gua sini. Anwar gokil. Oh. Hey guys, Mancing ya, kita mancing Pak. Sila ditemenin ya mau mancing. Kira-kira dapat nggak ini di hari ini? Dapat ya. ambil dulu. Dan makan dong. Ini taruh aja di bawah. Iya nggak apa-apa. Ayo makan dong. Ini di bawah kan, di bawah tuh di bawah kan. Mana? Sudah. Tarik. Ih, mantap. Oh, Sila dapat. Masih balik bentar. Hai. Oh ya guys, ini hari ini Sila pertama kali memancing di kolam di pedalaman rumah aja ya. Ini di belakang rumah tapi di lokasi di rumah lah ya dalam. Nah, ikan apa itu deh? Au. Ini kan nila. Nila loh guys, nila. Karena Sila suka memancing jadi di mana-mana banyak teman sahabat ya. Suka mancing. Lumayan kan? Lagi kita lagi dapat satu ya. Kalau dikasih makan ya langsung ini ya, langsung disantap kayaknya ya. Jadi hari ini Sila sekadar memancing, jadi costingnya juga simpel banget ya. Dikali posisi di rumah juga, lokasinya tadi selesai sekundari lain juga yang memang apa adanya. Coba mau pengumuman aja kalau nanti malam Sila gokil ada live streaming. Dan coba lagi ya. Ada nggak? Nggak apa-apa. Kan enggak ya? Makan dari makan lagi ya. Oh. Kameranya di ini ya, di pancingnya ya. Kasih yang komen, dapat nggak itu? Udah dimakan nggak? Udah dimakan? Belum dimakan guys. Kayak takut ya. Kalau dapat satu lagi takut. Atolnya. Oh, masa umpannya itu di atas? Gak jelas banget. Ya memang Sila masih malas mau keluar-keluar gitu loh guys. Karena sudah lagi kurang enak. Jadi mungkin akan sering sama adik Sila ya ditemenin. Pasti nanti ada yang komen, adik Sila kalau mancing di rumah ya pasti ikan. Komen aja, telingaku kan udah tebal ya. Salah anda ya. Ini makan sih dek. Ya tadi aku yang kasih makan dulu udah lahap.
takut deh. Gimana coba? Yang ada ikan aja repot banget mau mancing. Gimana kalau yang nggak ada ikan? Ini nggak dapat. Lumayan sih awalan setidaknya udah 11 dapat satu. Coba adik deh yang mancing. Mungkin dia mau sama adik. Oh iya guys, nanti malam ya jangan lupa ya. Itu HP atau apa ya pegang terus tuh, karena tiba-tiba Sila kan ada agak-agak oleng orangnya. Bisa dibawa jam 9 belum bisa kan, namanya orang agak-agak putus urat kayak gitu. Nanti bilang jam 11, jam 9 live gitu. Jadi pantengin aja di Udin Gacor channel sama Sila Mentul ya. Makan kan? Ya. Itu dia. Oke guys, Sila udah kesel deh kayaknya. Kesel loh, abangnya ikan kok tidak mau cuma satu saja kan, kesel jadinya Sila. Jadi yang penting setidaknya Sila gokil udah membuat pengumuman ya. Kalau di mana ada live streaming, terima kasih yang udah ngikutin Sila gokil sampai saat ini di channel-channel manapun ya. Jangan lupa like, comment, subscribe-nya di mana di bawah ya. Bye bye.